gouf scho vill drop ugeschwat, et geet jo ëm eis Zukunft a mir sinn déi, déi sech herno an der Aarbechtswelt musse rëmfannen. An, Här Meisch, falls Dir Iech nach net iwwerluecht hutt, mir, eis Generatioun, mir sinn déi, déi Iech herno d'Pensioun musse bezuelen. Denkt driwwer no, wat fir eng Bildung Dir eis gitt. Bildung soll keng Geldfro sinn, mee Bildung soll fir jidderee fräi zougläich sinn. Merci. Moien, also ech sinn hei fir d'Tessy Troes, dat ka leider net hei sinn, dat studéiert. Wéi laang nach? Ech wollt just drun erënneren, ech war elo net vun Ufank un derbäi, hu mer iwwerhaapt schonn dodriwwer geschwat, Lëtzebuerg muss spueren. Mee fir wat gi mer Geld aus? Fir Schäiss! Fir Schäiss, genau! Fir een Tram! Fir ee schäiss Tram! Mir hunn eis Regierung, déi huet gesot, mir bigele elo d'Feeler vun där viregter Regierung aus. Déi hunn e Mudam gebaut. Wat bauen déi? Voilà! A mir, mir kucken, dass mer iwwert d'Ronne kommen, oder wat? Et ass alt ee Gléck, dass de Prêt nach bleift. Jo, bah, besser wéi op der Strooss. Et ass eng Frechheet! Si spueren un eis, déi mir d'Zukunft vum Land sinn, an eis Deputéiert si mol net emstand, alleguerten an der Chamber ze sëtzen, wann eppes Wichteges do ass. Et ass eng Frechheet! Bon, ech gesi lo hei rtl viru mer stoen, a dat ass nach ee perséinleche Punkt. Ech fannen et eng Frechheet, dass zum Beispill vum rtl Bäidreeg gebruecht ginn, wou et dann iwwer d'Onofhängegkeet geet, an dann heescht et, Mir sinn 175 Joer onofhängeg, wéi wäit si mer komm, dass mer fir esou e Blabla op d'Strooss ginn? Ma geet et dann? Oh, ech loossen elo, ech ginn hei gefrot fir opzehalen. Geheimdingschter kréie weider Geld, op eis Educatioun gëtt gespuert. Dowéinst soe mir einfach gär, No border, no nation, free education! Meisch du Klunni! Mir wëllen.